Tarapung hawar arat aphan kerap aphan si vote PG. Deopani forest bid atum pen Deopani Durga Ma Mondir kedam kiwang atum aphan mas lapen lang abong keron pon. Dokbi Tokbipi aphan Tarapung Langsun patujoy. Karbi longri abirta kilang arad do anphan kardom pajir iglo kardom non karbi longri abirta kithan pon jiabang nili sami kabin teron pi non birtang ton ban arjupon iksena nilip ke parlo angkang pen ke pa phina habar ke Tarapung heno Tarapung arat ke dam ke bang kisung chini sirat asai klembang jemphang jo amethang jongjung pen tangkarap dun si Tarapung habar arat atum towar chisilampon Tarapung habar rong atum jemphang to alangli ningke mepen kerap dun thekapot Tarapung habar rat atum kachoro pachirpon Tarapung habar towar khino kedam kebang gachileng kisung Tarapung habar along towar la pen prejam kaching thura sai klempon popu kilik apran lamchak chipipon bonda kilik juddida phi Tarapung arat aphan chitingne dedla sinon Tarapung habar arat aphan kerap paprang aphan si kilik ahot vut pipo pusi Tarapung habar rong asar la pen rong mekar atum pherengke aphan ang pachini dun Ada pergi nangatum kadok be gang berat mahin bentong nangatum dak kasing rumah pang te nangatum kadok be rong arat bentong nangatum dak kabutan tiklen lo. To pini nili sar bangkre niang bong pen mate Tarapung sar tingri amei pen ni tum Tarapung sar bangkre niang bong pen presiden an pen ang tum news fast la pen Karbilongri channel along kirap dun akorte dum hanilihin ni tum sar bangkre nia hin pen akardom tu jiro lasi nang tum kar view alam the ahok lo nili tum la pini dak hai tha arleng hai tha tuar anglong long ni tum kewang pen sar bangkre ni ka chingrum ke nili tum party ki chur pukali bang tameni tum thang Tarapung arat akidu kisung aphan kam ki claim ni phansi ni tum nang humri lo ti atuni penan wang lo la sini tum la kewang athe la ke nili tum ni thang jongjung aja kong pen la pukali ame kidam tang apor kedam tang arni hithi ruini rui thoma prang sar jam phang cho langli nilitum Tarapung arat kidu kisung alangli helowing ba samen nilitum han chinisi nilitum sar bangkre ni phan ka chitong ni phan Tarapung pen dak dalamura hawaran hang lo lasi alangli pen nilitum ka chitong pen alangli ke political pen wing pen lela pugewang la puali bon samen mithang jongjung tar biarat la pen inglong rat phan kidu kisung ka chini ji phan salangli nang humri lo la so pen ni tum sar bangkre ni chitong dun si kado ve ching ki jithan ni to kidu kisung chithan chimum dun si alangli hoi pen ni tum phan la so tawar phan charsnat la pen alangli khi pen mithang jongjung a khi pen political a khi la pugali bon ta mithang a khi pen mithang ning ki me pen ni tum kang jin so pen alangli ni tum phan asapo kirap nang pitikang lo sitame no ni tum ke asapo tami ong dung son sa lang phan chi hok lo la pen turo lo athe alang tum alang li ke wang pen ni tum phan asona kirap tikang pot lasi nili tum kedam tangan ke ni tum phan ason baduta thik long le lang ason le ni tum pudet la khade sa chop tame non alang li ni tum phan kirap pon ni tum sar bang kri ni alang phan ninga plom suri suri ke ro pilo lasi nilitum mithang sarbang krehni la pen mekar bang krehni chingrum si mithang atwar dapo puge chipan prui la pen kachut pui phansi nitum Tarapung pen dakan 20 km dakan ki claim ni phansi
Preni pai krehiniar ni Deupani Ma Durga Mondir Atuar kedam kiwang along Durga Puja porpen pachiton dun si Deupani Forest Beat atumpen patirpi ponsi Durga Puja kilang dun arat atumaphan angho aden lapen langabong hai hui kijoy pen anutin arat atumaphan pajirpon bangso sayalong patirpi pon Rajesh Lekthe Deupani Forest Beat Vistar lapen manus parek atumpen chirap chito dun si pini angho adib lapen langabong hai hui rat atumphan akirap pajirpon भारत सरकार पेन के पथिक पन कोविड-19 किसो अवूर पेन कचिंग राय उनजी अफान पेरथे अदांग पी अनुतिन मुनित तातुम मास मते आंगहो अदेन चिकुवेक नंगजी रपेन के दो केदम सोशल डिस्टेंसिंग अरन क्रोवेक नंगजी पु अरन पथिक पन लो बांसो अरन अतिंग पेन बच्ची तोन दुनसी दुर्गा पूजा के लंगदुन अरात अतुम बांसुरी सोसे अरात अतुम अफान कोविड-19 किसो अवूर पेन कचिंग राय पोंजी अफान आंगहो अदेन हाई केरोन असा इंग समजिन पेन साई पचुन पन लो Sangti hidi pen projen terang karbi longri berta. Kedam tang 1970 aning kan tere ni pai ke thomar ni Tarapung ahaba rong asa ram rong pi arong amekar khelan Tokbi pen kasang tipi asupi Dokbi Tokbipi arta ningkan ingkoi abang kereng ama Tarapung Langsun along damjuilo. Tere ni pai ke thom arni anarlo hem sokpate pen arni kang sam por pai isia por malom theglong le detlo rong arat tum thurpak pe ridun lo bon talong le det se api sang palang lo. Sanglang along ke klang ateng ke Tarapung alang sun long si do puklang lo la so pi se karkli se Tarapung alang sun Arnam pan chong duksi patujoy Dokbi Tokbipi aphan nang paklang vek thapu chuning ripon achikle Dilip Tokbi abang la so achubi hemwan lo karbi arona teng pen peri achubi NC me antame pilong lo non an kining kan thongkep an pleng tang lo as achikle pot Dilip angjir pi Dokbi Tokbipi aphan alira cham ki pi aphan CM Tururam ronghang MP Horen Singh be atum aphan chuning ripon la pen Tarapung atwar prabjin pen gasilam ji aphan ta chuning ripon thu Tarapung pen dorsing Tokbi karbi longri berta Bipi asila bangso angjir abang kireng sila dagdam juilo asila bangso kedam jui kuson si dam jui ma la pen kuson ben si kacilong thu ma la bangso pulkumu kacini ye panili dak achikli po dola aselang le pansini li arjupon po Nilimen dilit Tokbi. nalimen dilip Tokbi di kasi karbiang long arat atum ongdong atum kacini dola kasi kuson pen sila lingjir ti kuson pen sila dak Langsun long kedam jim kedam ala bangso lang kedam sak lang kan thegi ma apun timu nang thanung thapu apun timu bang Ngoni di nang thala lam he. Singhona ni alang sonsa Ona ne ang tidak tibisi. Si sekarang orang husis sok parot sok pati. Aman tiba bang ya tirit sok dah pitam di kadi. Kita bertuar ke Tarapung nak sebab. Nana piling bawa tuar lo. Malam jangan tuar lo. Kaya siridin ko yun to. Kada asalnya abota biya bitawi. Ano ngalian ke. si puge asapo sar hoilo ko selang lihin pada bangke an ke thandam an un edelo kasi thoneli ar jupon thu po dagrong basa pi doko ko se rong basa pi phan klar dak pen kachini je phan ko thodalang phan sani ar jupon thu King sertiti. tangte ni nili so na nang phana jula laching honang jir la dak dam jui pulo la selebang so lam the nang linang khanik kha sia prangsi nang limen ko son ne Jadi men ke pudang kelimpi. dak rong basa pi de Biarong apa sapi pudang kelimpi. ante la itu mangjir la bangso abang kering dam jui pula sila bangso lan nang li apur kimo nang li chini dun pula tang tani tom phana sab su nang khan the Asia por kimo bang ke chini dun ke non ini tum sitan bom jo ini ilo sita tham tek sedel. Tham tek sedel si ini phana bang si ni ika bang ke nang arju rong lu. Asi sok te noi pulo sok te lo angke ni ika tuma bang ke ridam rublo la sok ring depen oi kang vet dip kang vet amat pe situlup chomsi Tarapung soalang sung suding bang juilo angke ni ili ika tuma bang ke aning ve rilo ko pipo sisu so avit itu mangjir Dokbi Tokbipi la bangso langsung lang datang kering dam jui pulo la si kono pen itom te khan lo se ko la pen gong mereka la pen kadok le den menda te khan nong lo la pen bangso langsung ini na tong han ke paklang ka no la bangso langsung ikut tik
pula zoom jangan le ho itu kita yang bangso pen dan ada nang lo lapen bangso kamu pen itu thai lo bangso ngi aphan kelong dam che chupi singdong lo bangso chupi kelong dam la bangso langsung nak na kalau anjing ni tung dam me de ho ate ke tuwa ta me ade baca chupi dia malang tak na ana to ni next time ya ini na to kana tak ko baca langsung na to ka jang lo ngara to an tak na halo ini hon anjir ini tuh anjir loh ini honnya Dokbi Tokbipi bangso langsung na lo itu ini tuh artikel foto lapen apa kami rong asar lapen apa kami lakado kaya kami ni tuh panang kanu loh lapen apa kami pini na tuh ampan kekan ko kita loh labang solong andiro chong ikonji lapen labang solong memorial kidi konji lapen ini tuh kardeng long along kasing honai MP holen singbe alang le thanse dak Tarapung agar tu lapen dak nabangso anjir artikel marto lapen aporte lapen ado kaya itu angkane kuning lo alang atu nabangso din memorial kidi kan nabangso hemalong kopilo ma pulang ke sing anjir dak itu lo nabangso din lo nabangso long adira jam kidi kan ini tuh kasing honai siang kurang nang alam kanti sini di sana sini itu tadi long ria peta hin kan angka hombi tajang long ada karena ketiklan ke dah lo kalau bangso dia lo ke mana kote lo ke tajang long ada kan ni bangso langsung ambil lah ke Tarapung langsung Pini birta pon sekang ton pon iglo dome thak me kardom